srisitini simi tabuk sak jora Tripura o agini je historical background onusare tini sak jora twi chwng sobse chini borok rok dukhu manmani, mai machaya wngmani, gorib wngmani ukuluk karon khe tamo? Refugee and migration problem. Chini oro chathai tongmani, tongthai tongmani, naithotok, chathotok, joto kisu obo jotono pai thangbaikha borok, borok bangmani bagwi. Point number 1 thangrakha do. Ebong chini je culture, custom, tradition, bhasha je tongmani obo bo pai thangbaikha. Borok bai misilwi tongbaikha. Chwng point jeta tongmani kaisa Greater Tipraland othoba Tipraland jo bhi ho, abono mannani jeta main point no ang sai khwnanai. Chini Bharat borsho o joto je state separate wngmani, jemon example ang rwnai Punjab, Haryana. Punjab bai Haryana ek somoyo ek no tongmani, Himachal Pradesh bo ek tongmani. Haiphano 1966 o borok separate wngkha. Separate wngmani main reason khe tamo? Bilingual. Bilingual tamno hwn? Dubasi hwno. Dubasi mane duita basa. Kaisa hwnkhe Hindi kok sanai rok, Marwari rok, hwnkhe borok Hindi kok sao. Punjabi rok hwnkhe Punjabi basa sao. O duita basa ek babe borok tonglainani bagwi hwnkhe nijino adjust khai malaya. Same condition, same way. Tripura o bo Tiprasa rok bwswk thokokjakha norok kha siyako. Tripura o Tiprasa rok o basani bagwi bwswk je choba nanglaima tongkha. Ebong Tripura o bo obono kaisa reason wngwi bachakha je bilingual, orthat dubasi. Chini dopha indigenous people means chwng agini simi siri siri simi tongwi phaio, chini basano choli phaimani, haiphano borok bai da bai karone karone chini oro refugee and migration wngwi thangmani pore abo to central government ni uporo depend khaio, bono rohornai de rohorya. Tabuk bo illegal migrant 19 lokho phano tongwi tongdi, ang to saino rwkhe. Abono sabo ma thangnai, sabo ma thangya, tabuk bo saklai siriya khe 19 lokho tongo hwnwi se. Abole durni kok se khe buphuru ma thangnai. Hingke o jaga o chwng bilingual wngwi thangkha, abo kaisa reason bwle. Mane chini basano iko thangnai koyek din age se bwle. O je airport o chini basa bai a kokno sadi hwnwi chini borok bujiya rokno bo bujinani wngthung tabuk. Guwahati o plane thangnai, tabuk Delhi o plane thangnai hinwi kok sadrop, sadharon 10-15 second sai rwnani, obono porjonto borok accept khailiya. Bongni borok rok majority tongo hwnwi bongni basa, bongni borok rok besi khaiwi sanai bangmani bagwi abono priority rwnani wngthung hwnwi sai rwkha. Oboni ortho tamo norok tamo bujikha? Nijino tamo bujikha norok? Nwng o jaga o obo manglak, obo wnglak, obo irai wnglak hwnwi sanai le nono sabo sakha? O refugee borok rok sable nono. O swkang phainai 10-15 bosor age phaiwi tini o jaga chief minister wngwi thangkha. Obono sakha le nono, obo wngya bwle hwnwi. Nwng le aro tang haiya tong tongba nwng aro wngya hwnwi sanai. Nwng sabono sana thango jaga wngya hwnwi. Nwng tongwi tongdi abo chini kuno aijai kwrwi, nwng tabo ta sadi a kokno. Nwng Tiprasa ya diba, chwng tubui rwnai, chwng tubunai no 100% guarantee. Reasonable, viable system tongo tangwi maina, constitutionally right tongo chini, chwng mannai, abo constitutional right si. Article 2 and 3 hinwi hwnmani baksa borok bujiya bo tongo. India ni constitution article 2 and 3 hinwi hwnmani, article 2 hwnkha khe specially bidesh, orthat Bharat borshoni baire je ha tongmani, obo khe article 2 o. Mane Bharat borshoni baire je ha no bo chwng nangkha hwnkha khe jekunu mane baire o tongnai omo hai ha, A ha bo jodi no interest tong khe Bharat borsho o mane hapnani muchung kha khe borok abono jodi gosi kha hwnkhe abo Article 2 o kok tongo, bono bo chwng chini India o haprwi mano hwnwi. Abo khe Article 2. Article 3 hwnwi hwnma khe India ni je kunu kaisa onchol, bo kunu kaisa state ni phano wngwi tongthung, abo jodi karon tongwi tong khe, reason tongwi tong khe, o reason onusare bo chwngno rwnani baddo. Abo khe Article 3 o. Tamo tamo karon iko bilingual ang saka. Chini culture, custom je tongmani, abo bo chini destroy wngwi tongkha. Abo 2 number point. 1 number point khe bilingual. Basa miliya. Bo kuno dino wansa bwsarok hajar bosor kosto khaiwi niji chini basano swrwngwi chwngno phwrwngnani abo o dinni kok ya. Abo wngwi maya. Amo khe chwng develop wngya ta, norok bujiba tangwi develop wngya. Chini borok rok develop wngya wngmani ukuluk karon hwnkha khai chwng bongni basano, wansa basano poriwi chwng buji manliya aswk. Chwng chini kok bai porikha hwnkhe kuno kaisa kahini no chwng khwnakha hwnkhe a kokno muitu tongo. Matri basa hwno bono. Mother tongue. Mother tongue bai chwng jodi porikha hwnkhe abono mankha o. Chwng ba tabuk age bo wansa basa ma porikha, English ma porikha, hwnkhe chwng higher educated wngmani pore Bangla wngthung, Hindi wngthung, English wngthung kisa manjakha ta. Borok haibo saimaya ta chwng bo, Englishman hai bo wngsuk manliya ta chwng, o wansa hai bo wngsuk manliya chwng. Kintu chini basano khe chwng kaham khe manmani bagwi chini basa baino chwng ma porikha khe chini knowledge taibo bangkhamo, taibo warkhamo. Kintu wngwi maya ukuluk karon nwng siliya. O chini agini generation siliya wngmani bagwi chwng tabuk kosto manwi tongo. Chwng tabuk kisa sikha ta. Hwnkhe norok le tangwi ah jaga koroi tong tongna ba? Proshno. Kotorma question tongo. Bujinani chesta thani. Twi wngya. Mane mano 100% guarantee. Nwng se sable o jaga Tiprasa wngwi abo manglak hwnwi. Tripura o je tabuk Tripura land wngya khe Greater Tripura land hwnwi sanmani. O je Article 3 o ang sai rwkha ble, Article 3 mane no chini oro je kunu state ni abo jodi no separation naio hwnkhe bini reason tongo hwnkhe abono kagwi mano, abo constitutionally se abo right tongo, mano, abo illegal wngya, legally se. Aro Article 2 hwnmani khe buini baireni jagani borok bo jodi interest tongkha khe India o habwi mano hwnwi hwnmani, abo hwnkhe thik ase tabuk bortomano, jodio chini ageo Chakla Roshanabad area wngya khe ba, o je Chittagong Hill Tract, aborok chini hano tong tongmani. Haiphano bai da bai tabuk abo international boundary othoba Bangladesh o kwlai thangkha. Hwnkhe abo in future o hoi chwng kwthang tongkhe wngya khe ba chwng nijini soyong sompurno omo hai power mamani pore chwng fight khai man bole. Haiphano tabuk bortomano chwng Article 3 no simi phano manga thung ta kaisa kaisa. Abo to sajak tongnai ta, chwng bubagra sai tongo Article 2 by 3 no chwng important rwnai ebong Greater Tripura Land no achieve khainai. Yes. Norok le tangwi abo maya bwle, wngya bwle hwnwi hwnba, abtwi wngya. Mane nwng chwng se chini bisingo no negative phunuk tongkha, hwnkhe wngya. Negative minded person never can success. Orthat nini bwkha jodi no negative hwnkhe nwng kunu dino success wngya. Always chwng positive o ma tongnai. Greater Tripuraland hwnwi sanmani othoba Tripuraland hwnwi ma sanmani, obo actually hwnkhe chwng sanmani ya tabuk. O kokno norok buja buji buji abo sai se maya kho. Tabuk Greater Tripuraland wngya khe bo Tripuraland hwnwi ma sanmani hwnkhe, specially abo hwnkhe sri sitini simino wansarok jokhon naki as a refugee hisabe Tripura jokhon naki India bai merge wng thangmani pore 1949 ni simino bongni kaisa target plan wngwi thangkha. Abo chini basano borok chini basa tongma chini basano khibiwi remove khaiwi borok obo nini administration o borok bongni basano priority riwi bongni basano sarwi khibikha. Bongni basano officially swnamwi khibikha, chini basa to Onek pore se phai bele. Oboni bagwi tabuk abo kaisa reason wngwi tongkha. Hingkai o jaga o tabuk bongni je policy, obono norok kaham khe buji di. O policy ang sano. Tabuk bobni khe policy, example, o je nini Victoria Memorial Hospital tongmani, a jaga o tamo hwnwi rwkha, Indira Gandhi Memorial Hospital wngwi thangkha. Aboni uddesho ba ektano karon tongo aro, mane Indira Gandhi Memorial Hospital hinwi je hwnjakmani wngkha, abo kuno na kuno somoyo Indira Gandhi ni amolo se khlaijak hwnna hwnwi hwnjaknani ta. Nwng phano tabuk je young generation tongnai borok bono saimaya bole, chwng saiman phano. Abo hwnkhe Victoria Memorial je hospital hwnwi mani, abo 1903 no no sramjak kha do. Abo kuno na kuno karono rajani amolo je sramjakmani, rajani sriti, rajani je smriti je tongmani, abo no a mukumo no swkamai khibinani bagwi bongni target tongo. Abo bagwi Indira Gandhi Memorial Hospital khaikha. Ek number point thangkha. Astabal Moidan rajani amolo o je tabuk Swami Vivekananda je moidan hwnwi himani, abo Swami Vivekananda moidan ya, abo Astabal Moidan se. Rajani amolo raja a jaga korai ni, korai tonmani jaga, abono hwno Astabal. Hingke a jaga o korai rok tongmani bagwi Astabal wngo. Hingke abono bo borok swlai khibkha Swami Vivekananda hwnwi swlai khibkha. Hingke Swami Vivekananda sabo? Swami Vivekananda wansa khoroksa Mahapurush ta, thik ase. Haiphano bong borok ta wansa. Hingke abo bo a mukumu no, a bumung no swlaiwi borokni porichoi rwnani naimani. Rwi no tongkha ta hwnba. Hingke o jaga obono kaisa proman je o Greater Tripura Land hinwi sanmani, chwng tabuk sanwi ma tongmani, abo chwng swkang sanya, borokno swkang sanwi paikha. Mane chwng wansa chini ha nango hwnwi borok puilano sai tongkha. Kokno bujina nai di norok. Ulta sida bujima bai wngya kho. Point no buji di, theory no buji di. Abo wngkha theory. Borok wngkha philosophy dharona kaham bongni. Philosopher bango bongni. Omtwi ekha omtwi wngnai, omtwi ekha omtwi wngnai bongni o je dristi, dur dristi kaham bongni. Hwnkhe nwng khe abono bujina se naiya kho. Bujina naiya kuluk, thik ase, bibhinno karon tongmani norok bujiya phano wngkha na. Tabuk bujina naidi ta, ang sai tongo tabuk. Obo hai. Abong kebo bo sao, agi CPM ni amologo kwbangma chini neta tongjanai rok borok saka, tamo hwnwi Tripura o ADC area ebong general area ni bisingo jodi o mane bibhinno oncholo tabuk phano je ADC bai general nanglai tongo hwnkhe oro thupasa, oro thupasa, o bwtwi khe possible wngnai ba Greater Tripura Land othoba Tripura Land wngnai ba hwnwi. Simple sa matter se labo ba. ADC area no jehetu 7000 borgo kilometer, 7000 square kilometer hwnwi declaration rwkha, jephuru naki ADC mano 1982 o, ha? Aphuru no to nwng nono saklai rwkha 7000 square kilometer chini ADC area tong khe demarcation wngnai ta, demarcation khe je kwlaimani kwlainai ta. Ebong jodio bongni majority wngwi tong khe borok ki ADC o phainai na ayang o thangnai, yapting thangnai ta. Ebong ADC area ni bisingo je tongnai je bo tongnai no, ebong ADC area ni baire bo jara chini borok tongnai, majority tongnai borok bo chini ha, orthat chini Greater Tripura Land ni under o tongnai. Bo jodio general wngwi tongthung, hai phano kwbangma omo hai area kwrwi diba, je naki ADC wngya phano wngwi tongdi, general area ni bisingo khopjagwi tongnai, obo hai chini borok, chini Tiprasa rok kaisa kwnwi omo hai majority para kwrwi diba, a para rok bo chini Greater Tripura Land ni under o tongnai ta. Obono hwno Greater Tripura Land. Mane abo thupasa phano tongthung, hai phano sason chini under o tongnai. Greater Tripura Land ni under o tongnai. Tabuk o jaga proshno. Hingke abo le bupti khe administration sombhob wngnai ba, abo possible diba bono administration chaloknani? Agi norok saka, CPM ni amolo ang bar bar, bar bar omo hai neta rokno samani khnakha. Haiphano uttor to rwjakya a jora rogo. Tabuk ukologo karon tongo, mane bibhinno karon no sai rwjakliya. Tabuk a kokno ang clear khai rwna norokno. Abo hwnkha khe ang nono kaisa point phunukgano. Simple sa point do. Tabuk simple sa point hwnkhe ang map twi bo norokno phunuknai, tabuk map rwya kho. Just jara kisa misa sinai rok bujijadi, jodi no nok porijak, kisa misa phano hwnkhe madhyamik jora twi phano porijak, othoba class 8, 9 jora porijak rok bo kisa misa map rok bai, India ni map rok bai somporko tongnai hwnkhe norok abono sai mano. Bobtwi khe Puducherry hwnmani khwnakha norok. Puducherry tinta rajyo katharwi se borok Puducherry wngo. Ha? Tinta rajyo katharwi bo jemon Andhra Pradesh, Madras, Chennai hwnta, ebong Kerala. O tinta rajyo o bibhinno onchol tongo bongni do. O onchol, joto onchol abo ekta bai tei kaisa challaimani komse kom 500 kilometer, 1000 kilometer rok. Abono se borok coverage khaiwi abo sini area hwnwi o Puducherry je jagao boni abo nini secretariat office tongo, aroni hoite controlling khai horo borok. Bini prashason, bini police prashason hoite arambo khai general prashason jotono bini under o tongo, bono control khai horo. Hwnkhe ekta state ni hoite ekta kaisa state o coverage khai se bo administration chalok tongma hwnkhe sini o Tripura ha chikonsa jaga matro 60,000 borgo kilometer, tabuk total hwnkhe 10,000 borgo kilometer, 10,491 borgo kilometer bwle. O area no coverage khainani maya diba chwng man bwle, o a jaga para thaisa phano tong thung ta tang kha ba, o para thaisa no bo chwng khai man ta, administration sini police prashason tongnai, tangwi maya wngna ba, simple sa matter, nongni idea se kwrwi kho aswk. Kebo hwnkha, tabukbo sao o kok rok, kwbangma media wanjwi rokni phano wngthung, othoba sini neta peta rokbo ba bongni neta rokbo kokno sao, Tripura to ছোট্ট রাজ্য, মাত্র 10,000 বর্গ কিলোমিটার, এখানে কিভাবে সম্ভব হয়, এখানে কিভাবে সম্ভব আরেকটা সেপারেট রাজ্য করার জন্য? এবং এইভাবে করলে কি ডেভেলপ হবে? Ba ki kuno na kuno ekta kok sata, mane borok rwna muchungya, wngna muchungya, mane kok se abo do. Orthat borok jodi no chwng omo khe separate wngwi phai kha hwnkhe bongni tongthai chathai kwbangma jagano bongni kesebwi thangnai, chwngno suson khai chanani, chwngno thokogwi chanani, chini kwbangma area tabukbo tongkho, bolong rogo thangwi borok kwbangma chini property no use khainani o sujuk borok maya wngwi thangnai.